Pamirsa Kewentenan Gula Pasir Ring Pasaran Sayan Arang kepanggihin. Inggian ring pasar tradisional kantos pasar modern. Kanan puniki sampun memargi dawek sawatara bulan ungkuran. Harganya ne taler sampun ngemalan. Sile tunggil pedagang sembako ring pasar Badung Hajanur Mausang pasokan gula pasir sampun arang. Dane taler Mausang durung madwe stok santukan pesanan ipun durung kakirim oleh distributor. Punika taler ngenenin indik arge dane Mausang nenten uning argan nyane mangkin santukan nenten madwe stok. Pedagang tiosan Bu Ayu Mausang harga gula pasir rawhe mangkin sampun kantos 17 tali rupiah a kilogram. Sane sadurung nyane 15 tali rupiah a kilogram. Asa punika taler Ketua Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia Aprindo Bali, Agung Agra Putra Mausang, arang nyane kuentenan gula pasir sampun memargi kirang langkung kalih bulan ungkuran. Utaman nyane kuentenan gula pasir kemasan bermerek. Dane Mausang pasokan gula pasir curah kantun becik, yening sayang sareng gula pasir kemasan bermerek. Nanging harga gula pasir curah mal. Agung Agreng Wedarang, harga gula pasir curah kemasan sederhana kantos 16 tali 500 rupiah, kantos 17 tali rupiah kilogram. Selanturnya nih, harga gula pasir kemasan bermerek 15 tali, kantos 16 tali rupiah kilogram. Nanging kuentenan pasokan gula pasir kemasan bermerek kuatesin. Kahanan inucap ngawinang kuentenan gula pasir ring toko retail modern muates, nanging kekantenang kanton sida nagingin pabuat erahina kemanten. Bisnis Bali nguning ayang.